OK, Georgian, y cwestiwn mae Cymru gyfan eisiau gwybod, wyt ti'n o reit? Ie, dwi'n iawn, diolch. Mae coes yn gwella a mae'n dod ymlaen yn dda iawn. Wicked, newyddion da. Gyda dynion, George, achos fi mor hot fi'n intimidating, fi'n gorfod trio a trio, ond fi yn gwybod yn y pen draw fi'n mynd i llwyddo. Wyt ti'n teimlo'r un fath am smash Awstralia? Dim bach yr un fath, ti'n bach yn gwahanol, obviously. Mae gêm fwy galed, obviously, na y dynion ti ar y NFL. Ond mae gyd y boys edrych ymlaen, mae bod amser hir cyn i ers i ni ennill mas yn Awstralia. Dyn ni bod yn agos unwaith a mae'n siŵr bod o'n gwell dy sadwrn yma dod. Dwi'n siŵr hefyd, felly ti'n teimlo'n hyderus? Ie, edrych ymlaen at y gêm. Nawr, ni yn Awstralia, felly fi eisiau i ni trio siarad fel proper Australians. Ti'n gallu dweud, g'day mate, pass me my thongs, Sheila. Iawn. G'day mate, can you pass me my thongs, Sheila? OMG, ti yn totally multi-talented. George, mae wedi bod yn bleser siarad gyda ti. Diolch fawr. Diolch am dy amser. A os mae'r Aussies yna yn meso gyda ti o Scott eto, just throw text a na i sortio nhw mas. Serious, achos fi'n pacifistic, ond na'n neud exception i ti a Scott a beat nhw lan. Iawn, diolch. High five, George.